Joo, minä olen Jokker. Kaikki oma nime ütle, aga ma ütlen siis kui Kati. Ja täna on siis see päev, kus läheme Soome. Istume siin üliaeglase laeva peal, mis sõidab Soome 3,5 tundi siia Euroopale. Aga noh, kuna see ajaliselt sobis meile kõige paremini ja kus meil ikka kiiret on ja täna on Soomes võistluste registreerimine, siis peame täna kohal olema. Alguses, kui ma siin hakkasin planeerima võistlemist, siis mul see Soome võistlus nagu üldse plaanis ei olnud. Et siia meid kutsuti hiljem. Umbes, mis ma olen, mingi nädalaega, 3 nädalat tagasi või? Umbes 3 nädalat tagasi kirjutad ja kuule, et sa siin heili võistlused, tule meie võistlusele ka. Ma mõtlesin natuke, miks mitte, kuna see on nädalaega hiljem kui Saksama. Et sellepärast oligi, et Saksas ma olin nii kui kauem, tegelikult oleks ma teanud, et Soome tunnes, ma oleks Saksas nii kaua on, sellepärast, et seal oli väga raske selles mõttes nagu valmis seda süüa. Aga noh, loodame, et vorm ära ei kannata selle läbi. Et lähme Soome sinna, lubati meile vastu tulla. Täna registreerimine ja siis lähme hotelli, homme on võistlus. Mis võistlus küsite, see on mingi NBBUI liiga ja universe võistlus, ehk nimi on sama nagu Saksamaal Nakis oli, mis teeb universum. Mis see lühend tähendab, siis see lühend tähendab Natural Bodybuilding Union International. Ja shut the fuck up, I am the natural, I don't do steroids. Sellepärast, et ma lähen naturaalide võistlustele, sellega on asi selge. Mis me siin teeme, istume ja ootame, mis sa Kati teed? Kuidas saab üks naine nii palju teiste naiste pilte vaadata? Ma vahtan juba Kati orientatsioonis nagu. Ma olen tegelikult oma su ihard või siuksed naiselikud mehe. Aga see selleks nagu Kati jah, lahtiselt palju vaatab Instas mingi naisvõistlite pilti, nii et üldad teda värsti, kus sul laval näed. Ma lihtsalt vaatan, ega siis võib ju vaadata. Vaataks minu pilte ka niimoodi. Ma vaatan sinu pilte ka. Kui ma sinuga koos olen, siis mul ei ole sinu pilte vaja vaadata. Ma vaatan sinu pilte siis, kui ma ei ole sinu pilte. Ja see on aga, nüüd on vaja, kell on 12, on vaja süüa natukene. Ja võiski mingi tark öelda, et see kord jälle nagu, ütleme, need viimased päevad laadimised asja ma olen natuke jälle õgendanud, et on nii, et kas oleme rohkem paremas formis laval või lõikan näppu, aga ma kuidagi tahan selle ära katsetada, et kui lõikan näppu, siis lõikan näppu, no mis seal ikka nagu. Eks see on ju kokkuvõttes kasulik järgnevaid võistlus vaadates tehes, kui ma üldse viitsin enam. Sest praegu on tunne küll, et see kogu sessioon on päris pigaks läinud ja tunned, kuidas sellest väsimus kehas ja sellest vaimset väsimust. Aga noh, see ikka. Lähme vaatame Soome üle ja lähme vaatame, mis liiga võistlus on ja mis võistlejad on ja pärast on bankett ja tagasi võite, see oli mingi ohoo jõululaud ja ja siis tuleb juba jõulud ja kõik ette, nii et no kui muud ei saa, siis ägedes hotellis on ikka. Jah, hotellis on, mis oli, Sokos presidenti. Jah, lähen. Timo lubas ka tulla, mis on see Monster mammaga, vaatama võistlase. Ja siis ühesõnaga, tehke meiga see sõid kaasa. Jõu, jõudsime Soome. Siis juba ära ta ütles, et mingisugused, need, kes üles võtavad inimesi või peale kõrvad, on lennujaamas. Kuna lennujaamas just mingisugune, ma ei tea, itaalased, ma ei tea, kes tulevad. Ta ütles, et võtke takso, on ju. Aga no, jah. See siin on takso järjekord. Ma ei kahtlegi üldse.
jossain. Joo, nüüd jõudsime siia hotelli lõpuks. Ma ei tea, GPS ikka natuke põhkis segas, kui tegid kühatsime natuke valesti, aga poole kõndimise peal ikkagi võeti meid auto peale, toodi siia, regamine on tehtud. Siis see piti mind ära, et ma võistleksin kahes kategoorias, kuna ilmselt võistleda natuke vähe, siis... Kati, mõtle, mis ta nimi on. Kati, koemaks kirjutatakse siin. Postindeksid. Ja siis üks vaatan, siis täpselt teeme ennast hotelli sisse. Ja siis uurime küsida, mis kell see veteranide klass hakkab, vanamesse klass ja siis millal siis pikkade klass hakkab. Praegu siia muud öelda, kuidas sul hotell tundub. Pisike ühe tärin hotelli, sa pead nõu sadamada. Sõnaga, tore vastuvõtja, meeldi vastuvõtja, et hoolitsetakse. Nii et... mis edasi? Varsti sööma, käime poes, võibolla tuterame, vaatame kõige võtta hotelli toa üle. Sõdime ennast paika. Siis oleme kaks ööd siin. See hind oli kõik päris rahiga. Kuule, ta tegi mulle svats soodukat. Ta tegi mulle svats soodukat, kes on 15 euro soodukat. Ei, sellepärast, et tahtis saada 100 eurot lisa öö, seda ta ei võtta mu käest. Et ma võitsin praegu juba svats. Palju siis muidu öö hind on? Ma ei tea. Jõudsime hotellituppa. Noh, siin on kohe näha, et meil on külmkapp. Tegemist ei ole nii sama mingisuguse naljahotelliga. Aknest välja sööki riputama. Kui läksime registreerimisele, siis näidati meile erinevaid tubade stiile, et millist tubad kujunduste soovite. Ja siis võtsime sellise. Ja vaatame kiirelt, siin on mingisugune konditsioneerid asjad, kliimaseadme. Juba asukene valge vanniga. Et noh, mis me siis teeme? Saame ennast sisse. Ja siis vaatame linna peale natukene hommikul. Me oleme siin kaks ööd. Ma arvan, see on hea teel. Saunad ja basseinid ja ka meil ei ole ujumisriideid. Noh, mul on basseinipüksid, need kõlbavad väga hästi huvida. Pärast kriimiga lähed sinna, siis basseini vesi on pruun. Minul ei ole. Noh, ühesõnaga vaatame, kuidas siin on. Ega mul siis kahju, kui ma naisukesel ju mingit... Kuna Tappani see korraldaja tegi soodukat veel kõvasti ühe endist asuta mulle siin. Et siis sellest saab osta täitsa. Ja... Vaatame, hommikul, siis oli see, et siin on mingi ulme kallis, mingisugune krimeerimine või mingi, noh, vaad see, krimi peale panemine, siis kui nii kallis on, aga ma palun, ma sebin sulle mingisuguse selle ära tära murad. Ma see mu putelit annaid seda kõredi, võtsin igaks juhus kaasa kui või krimi, et siis kui koos ma teada, mis keel ma lähen, siis on vaja see väär peale panna. Ja 12 umbes hakkab võistlus. Et siis vanameste, noh, see veteranide klassika, see on siis kõigepealt ja siis natuks ära pärast tuleb pikkade kategooria. Nii et üldse, et ole siis mõlemas pulun ole, noh, kuidas mitte ära ütlen. Mis mitte, ooajale panna punkt ja võistelda kahes kategoorias. Ja siis õhtul on pankett ja siis panna pidu ja siis... Siis lähme laevava... Jorra. Eesti, seal on jõululaud, kõik innas. Sama, nagu need soomlased. Aga tegelikult päris õud, mis sadamas toimus. Kohutav. See laevas hakkas pihta, see Tallink, mis on Euroopa. Silja Euroopa. Ja siis, no lihtsalt, kui ma läksin sinna, mis on see grill? Grilli baar oli, restoran. Kõik karjusid, kõik maani täis. Ja siis kui laevast tulid, siis nad kõikusid, ma mõtlesin, et täiesti tuksis, et okei, et eestlane on joodik, aga tundub täiesti karske rahvas. Üle korda hullem joodik. Ja mis ma seal WC-s veel ühte uhvitalt asja nägin, et okei,
läksin WC-sse, ja siis tulevad kõik räägivad suga soome keeles, ma ütlen, ma ei saa, ei puhu soome. Ja need ei huvita, nad räägivad edasi, siis ma, okei, nii palju ma saan aru, et nad räägivad musklites, on, siis tulevad ja katsuvad, ise jumala täis näitavad enda omasi peegles. Igale poole, kus sinuga läheks, tulevad suga kohe musklitest rääkida. Ma ei tea, kus nad ei näevad küll, aga siis kõige, kõige huvitavam või põnevam ehk minu arust on see, et noh, vaata seal on need toaletid, need potid. Noh, seal kus mehed pusavad. Pissuaarid, kus mehed pisivad seal tillid reas nagu. Ja siis üks tulis seal on ja noh, mingi kolm tükki järjest on ja. See on hoogu suur. Vaat sina vaataks tõesti seda asja hoogu suur. Ühesõnaga, sa lased mulle rääkida. Jaa, täiesti. Ja siis tulevad ja õllepudel käes, siis ta pani selle õllepudeli täpselt sinna pissuaaride juurde alla vaata, aga mehed laserid vaata niimoodi. Mõtled, et kuidas sa niimoodi julged sinna panna selle, et ükskõik kui täpselt sa lased, siis ikka pritsib sinna. Siis noh, võtad see, lased niimoodi tühjaks oma londid ja kõrvana ka me mingi mehed. Võtad selle õlle ja siis lipistad edasi niimoodi, et... Ühesõnaga... Eks siis vaatame, midagi peab sööma. Loodame, et siin hotellis on hommikusöögiks ka midagi pakutakse, kana mune vähemalt. Ma ei usu, et siin üldse ma arvan, et mingi kuivikud ja vesi. Ma arvan, et mu kana mune oleks läheb vaja. Et ei ole nii, et nagu... Siis kui me Saksamaal hotellis käisime, siis seal oli nii vähe mune, siis ta varastas kõik munad ära, siis toppis oma koris ära ja toppis shakeris, et keegi jääks. Jah, aga ma ei saanudki palju võtta. Selle päeva ma tahtsin, mõtlesin, et noh, me hommikus kana muna on ja vaata, kuna meil läksid toidu talvaks, see on külm kappi, siis... Ja siis jätsime kättemaksuks oma alvaks läinud kala sinna suppa. Katsun nüüd teemast püsida. Ja siis ma tahtsin muna valgit teha ühe toidu kõrra, aga see nii palju muna ei anda, siis ma võtsin... Ikka käinud ühe toidu kõrra ja siis võtsin munad ära ja siis mingi naiste rahvasse tuleb, on ju, lõheb seal unisenaari. Ja vaata, munad otsas on ja siis vaatas nii, mind hästi tiiada viiuga nii kui... Siis tõi mune juurdest, tõi kaks munalast juurde. Ma arvan, et kui me ära läks, siis ta tõi juurde, aga siis vaatas, et kaks sõgardit, et neid ei anna. Ühesõnaga, siin on hotell on küll väge, nagu esimene, mulle on küll väga positiivne, nagu, et sõbraik vastu võtta ja tuldi ja otsiti meid üles linna vahelt, kuigi ma olen sündi ju ka jala minna. Ma ei saa aru, mis kuradi moodi see GPS nii pange paneb, kui sa jalutad. Nii, ja siis vaatad, aah, nüüd võtab sinna, aah, siis võtab sinna. Sadamast hakkab tulema, sul on näitab 26 minutit, siis olete liia maa maha, siis näitab 18 minutit. Jaa, reaalselt see näitas nagu, et peab otse minema, siis me kõnnime otse ja no ei tule selle nimega tänavaid, mis nagu seal GPS-i peal on ja mina. Noh, see selleks ühesõnaga, siia me jõudsime. GPS on kõrbavõnt autoga sõitma. Jah, ilmselt küll. Nii regalasime endast ära, ma ei tea, kas ma numberit näitsin. 26 seda korda. Ja siis saime Kaltiga mingisugused kaardid, millega saab sisse, Kalti sai ka, et ta saaks nüüd ära joosta ja pilti teha ja filmi teha ja mõõdeti mind üle, sain, ma olen pool sentimeetrit lühemaks jäänud, 181,5 oli ja siis muud põnevat nagu ei olegi meeldeks, vaatan siis kuidas oma võistlus läheb, et noh, ühesõnaga läheb, kuidas läheb, ma tahan näha. Saan ühte oma meetodit siin jälle natukene limmida, et kuidas lava veel parem olla, mitte et ma jõusalis on parema laval, siis ei too seda maksimumi välja, nüüd ma tahaks ikka vastupidi. Noh, aga see võib ka väga peetse minna. Samas, noh, vaatame. Loodame parem, et ma ise endast olen parem, nagu, kui keha on tõesti väsinud ja vaim ka natuke, aga noh, äkki läheb hästi selles suhtes, mis vahetse, mis see koht on. Paneme oma ajal ägeda lõpupunkti ja naudime, aga nahtugi teie ka. Kati, mis sul põues on? Jänes. Siuke Penny Seri fan, siis siin avastas ju Kati, mis keskus on, et sa ei tea. Ma ei tea ka. Ühesõnaga selle Sopos hotelli juures on keskus, näe, Starbucks on seal. Ja on siuke koht nagu Penny & Jerry jäätiste putka, kus saab topsi sisse ja vafli sisse osta erinevalt Penny & Jerry jäätisi. Aga see ühe palli 3,40, tavaline 2 palli 5 eurot ja ISO, et tähendab suure, on 6,50.
aga siin on kindlasti sihukese maitse, mida Eestis meil jääd. Ma ei tea, mis Eestis on, aga öeldakse palju siin ei ole. On lihtsalt vanilja, mingi, ma ei tea, ühesõnaga rimmineid sisse. Et peale võistlust siia ma pean tulema ja esmalt tulen ka. Kell on 7 hommikul. On hommikusülge aeg. Kuskil kolmandal kõrgusel süüa pakutakse, loodame, et siis on hommikuks mune ka ja... See on selle kardi võtsid ka hommikusöötu. Ah? Hommikusöögimeet. Jah. Siin on vaja hommikusöögi mingisugusi kaarte, mida ette näidete. Õnneks meil on olemas. Ja vaatame siis, mis süüa pakutakse. Noh, põhimõttes tegelikult mingi väga müsilist kavaare, nagu... ja mingisugust kullatud kullaturul vahetud mingisugust silt ei ole, et tavaline sink ja siis otsisin mune taga, lõpuks ma lihtsin munad üles. Kohti, ma ei tea, kõik on. Puuviljad asjad, noh, ma ei tea, leik nagu söök ikka, natuke valik on suurem kui seal Saksamaal oli. Gluteeni vabas, jes, nüüd me saame karme ja kõhumuredest lahti, siis me gluteeni vabasid tooteid, mis siis, et gluteeni talumatus on 0,01% inimkonnast, aga kunagi ei tea, sest kindlasti ma kuulun siin. Mingi saiakesi ja pannkoogikesi on siin ka vist üks õrnik või tõe. Aga nii ma ei söö, on mängu söö. Võistlus sai läbi ja kolmas koht, noh, mis on igavene kolmas jääb mulle juba, et see aasta juba, ma ei tea, mitmes kolmas koht, nii kui noh, see selleks, ma arvan, et lavale viisin oma parima vormi ja võibolla leistin selle enam vähem, noh, natuke võiks selle muuta, leistin selle, mis mulle sobib. Noh, eks ma räägin siin natuke pärast pikemalt siin korralduse poole pealt, nagu nüüd tagantjärgi mõeldes annan nagu soovida natuke, aga siis kui ma sain, kuigi ma sain kolmanda koha, siis hotelli tulles padja pealt leidsin ma endale kuldmedali. Nii et... pekabiku kuldmedal. Kulla prooviga. Ühesõnaga, aga nüüd, kell 9 hakkab pankett. Ja siis, enne panketti, saame minna jõuda poodi, et osta pinnetseeri jäätist ja lohile jäätist ja süüa natukene. Ja siis minna panketile, siis süüa natukene. Ja siis peale panketile me siis sööme natukene. Homme lähme hommikul sööme natuke ja siis lähme laevale. Siis seal on jõulustööks ja sööme natuke. Ja Kati saab endale ilusa, ümara, arpsa, paksu mehe jõuludeks. Võibolla saad sina hoopis paksu naise omale jõuludeks. Noh, ja siis ma arvastan seda ikka, kaks paksu. Näha on siis, eks me näeme, kui teed palju sa mind siis armastad paksu. Siis on mida armastada seda nii palju. Üks juhke väga äge jääd, see nagu Ben & Jerry. Siis on meil, võtsime poest cinnamon. Kati räib. Cinnamon buns, ehk kaneelikukki maitsega.
maasika juustukoogi, mingi šokolaadi vahu brownie, karamelli ja see on see cookie dough küpsise taigna. Ja siis lisaks ma leidsin neile need lohilomaitsed, mida Eestis ei ole. Üks on siis banaanasplit ja teine oli ka mingi cinnamon mingi kaneeli maitsega, aga seda täna enam ei olnud. See kahjuks nii, et ma ei saanudki. Nii et proovime nokime. Kell 2 tunni pärast hakkab paketti, loodame, et liiga kõht täis ei lähe, sellepärast et nii paha, kui ma vaatan süüa, ma ei jõua süüa. Väga hea idee, see on jäätiste söömine, siin pole ilmselt ja mul poole talles siin, aga maitseme vähemalt. Kaneelikukli maitsega. Kaneelikukli maitsega. Ja ta ongi kaneelikukli maitsega. Päris magus. On hea. No nii on jah, oota siin põhjas on, ma näen siin mingi, noh, Penne Cerril on alati mingisugused tükid. Jah, mega hea. Tõesti ka neili kukli maitsega. No ei, nüüd ka neili sai. Üks veel järgmisena jäätise juustukook. Juustukook mulle õudselt maitseb, aga kas see tähendab maasiku juustukook. Maasikus mitte nii. Eile ma sõin, mis firma see juustukook oli. Mingi vaagen. Aga tee, mis tahad. Põhjad see juustukook. On parem. Tunduvad parem. Siis on šokolaadi Fritz Brownie, mis annab seda mingi tohutu šokolaadilaks. Jah, sellel on siukest juustu kookile ise loomulikku maitset päris palju. Jah, ta on siuke sõmega koostis, sest see teine punase värviga see. Seal oli niiku hästi siuke, ma ei tegi, vesine või hästi siuke niiku sile või siukest niiku tekstuure täiesti vähem. No. Šokolaad pükid ka. Niiku šokolaadi puhas, šokolaadi maitsi niiku. Halb olema. Aga noh, isenes ma väga suur šokolaadi fänn ei ole, kui vahest ma söön. Pigem eelistan muid. Siis karamell. Tšu-tšu. Nes kõigist on ta, tahtsin öelda vähem magus, aga kui nüüd kaks võtta, kaks lusikat, siis nii väga vähem magus ei tundu. Siis siin oli mik? Cookie touch. See, mis ma hommikul mingi kalli cookie, ja seal oli rohkem asju sees. See oli jah, natuke teist suur. See karamelli on ikka väga hea. See on ka ikka hea, aga hommikul see, mis ma sõin seda cookie-touki eile. See on niiku seda elamust natuke rohkem. Seal oli šokolaad ja värki ka veel sees. Et ma valiksin selle teise, aga see küpsis, mul küpsid üldse maitsed. Okei, kõige hea parem on siis sinu arvates. Kuule, tead, mulle avaldas nendest valikus see kaneeli sai muljet. Jaa, mulle ka, aga minu mõelest kõige parem on maasika juustukoogi ikkagi. Teine on jah. Lihtsalt see kaneeli saia maitsene või siuke nagu hästi tugev. Hästi tugev, et see on tõesti hea. Seda toge Eestisse. Ja nüüd võtame lohile, proteiini jäätis. Nendele, kes tahavad natuke lahjemat. Kes on natuke lahjemat, banaani maitsega. Banaan mulle eriti juba ei maitse, mulle on banaani maitselised proteiini. Pulbed ka ära muljet ei avalda. Aga sa ostad neid kogu aeg? Jah, aga ma ei tea. Siin on siukene šokolaadine. Banaani maitsed on, isegi magus on selles mõttes nagu ükspäev siin sõingi seda Penne Cerrit ja siin ma sõin mingit
lõhile jäätist otsa, ma ei mäleta, mis seal lõhile oli, kooki. Ka, ka see sama. Ja siis tundus see kooki touch. See on ju väga hea. Tundus siuke täiesti maitsetu vesiniga. Aga siin ei isegi mingid magused maitsetu. Mm-hmm. Päris palju niga. Tõesti hea. No, ma ei saa midagi teha, mulle see liialt banaani, kui iseenest ei maitseta, et minu jaoks liiga maguseks kui kuidagi läilaks. See ei ole isegi, ma nüüd ei kritiseeri lohilat kui sellist, ma lihtsalt banaani. Ma see nagu nii väga peale ei lähe, nii et... Kell on 9, hakkab saama, lähme siis banketile. Kas me mingit seda kaelarihma, seda... Ei pea kaasu... kaelarihma või seda... Peab küll nüüd. Saame nüüd kõrdi kaardid kaas võtma, ega võibolla ilusa molli eest võibolla lihtsalt ei lasta meid sisse. Võtame enda ilusad kaela ja rihmad. Ma aru, et ei ole saada, et bodybuilderid on tegu. Ei ole, jah. See mingi niiku, see kribuadu läheb taab süüa saada, pigem nälginud kehaga kui makaron kõikilasse mitte siis. Ah, neljas. Näeme sööma, siis lihtsalt leidsime ühe kohtuniku ja siis ütles mulle huvitavat asja. Nii, soome keelsi. What you told me? You should have been higher because this is bodybuilding and bodybuilder need to have muscles. Ma ütlesin like kohe. Really? Oh, thank you. Thank you. Yeah. Oh, we got it. Yeah. Me magasin söögi maha. Okay. It's good to know, but there is... I must eat now and going bigger. You are big enough. Maybe if you can just get little bit more out of water, even though you bit. Yeah, yeah, almost. I know this. But next time I will be. Yeah. I am young koi. Yeah. Okay, lähme vaatame, mis siin on. Messad on. Ja messad. Et siin. Kaitu, mis sul põues on. I go to downstairs. Jänest, okay. Kaks jänest. Okei. Okay. Kaks väikest. Siin on veel, me jõudsime. Natuke varem. Ja siin on siis kartuliit, lill kapsas, mingit liha. Liha. Oh, põdrasarved. Siin on midagi mulle. Ma arvan, selle kandiku viime lauda. Ja siin ühes on katt allales, et noh, natuke ootame ja võtame kattiga lauad ja vaatame, mis tuleb. Mul läksin makaroniga liha pallid, siuke, noh, ikka inimese söök ja siis mingi siia liha praegu Ardule võikud. See läksin korraldajaga ja vabandas, et noh, ma ei siin hommikul kõigi nii kähku läks, et nagu jätsin ma natuke hooletusse oma lubadustega, aga järgmine aasta tulevad, siin jälle mingid võistlused ja siis on juba siin lahk juba koos ja see sama liiga nüüd mingi vabad kõik on mingi ühe seal üritus all, et kas kevadel läbis või millal, et tuleb juba ikka päris korralik üritus nüüd hästi palju osalejad, palju erinevaid riike nii et kes te välja nüüd otsite, siis miks mitte planeerida, ärge kartke, ei pea minema kuhugi kohe, et lähete võitma. Lähetegi vaadake, kui on erinevalt seda viikides inimesed ja näete kohe, kus tasemelt oled, sa muidu seal plõksest jõusaalis ja lohis, et ma olen kõva mees. Ja tegelikult ainult oma mõtetes nagu peegli ees. Kati kolla, ma ikka ei saada, mis on põues? Ma ei olegi seda nälja veel kuhtnud. Ja kuidas sa siis Kätti rahul jäid siis oma võistlusega? Ma mõtlesin, et sellega, mis mul põues on. Väga rahul. Aga võistlustega on. No, sina oleksid pidanud vähemalt koht kõrgema olema. Muidu oli korraldus, oli jah, natukene kehti. Aga mis seal ikka on? See on lihtsa asja, et see on bodybuilding. Et see on sport, on see jõusaalis, aga laval on see show. Nagu, et seal vahest ei saagi aru, kuidas need kohad jaotatakse. Nagu, et kui sellest asja ei talu, siis vali lihtsalt endale muu ala. Nagu, mis on, seda nagu... nüüd küll, aga tead, kui ikkagi nagu teise ja kolmate koha vahel nagu nii suur kontrast on nagu sinu puhul praegu oli. Üks piltidelt pärast näed. Kotka Salojaana. Näed, siis on lihtsalt seda on nagu väga nõhe vaadata konkreetselt. Et, nagu...
plaanis paistab pilt veel oma korda kui piltidel lihtsalt hiljem, sest kui sa laval oled, siis iseennast absoluutselt enne, siis jääb alati mulje, siis kõige paksem, kõige väiksem. Et noh, see ei ole nagu sellepärast öeldud, et sa oleks ikka pidanud võitma ja nii, aga võtud reaalselt nagu päris, et see... Siin on juba inimesi kogunenud, on kõik teib. No, mutta mä edes, et sä olet tyylikäs. Noh, ütlen, et veinid küll siin inases ei ole, aga no saab ju endale vahest ikka lubada, et täna veel esimene on pink ka ja noh, hooaja lõpetamine siis või. Ja nii ilusele naisele ei saa peab ju veini ostama. Ah, kellest sa räägid? Ühesõnaga, et sa peab mainne. Ei. Noh, tead esimest alpenki, teile ka. Ja kui te näete seda, siis lõpa läbi. Siis on juba läbi. Või kolmas või neljas. Aga ja head oaja lõpetamist. Kolmandat kohti kogunes päris palju. Äkki kunagi läheb paremini. Siis kui ma hakkan pluss 50 võistama. Kolm on kohti saada. Noh, vähemalt ei ole neljas, kui Saksamaal oli seitsmes. Ühesõnaga. Et nüüd on siin see pakett läbi ja õhtu on ikka elokuud päeva pastikat täis, mida kolm muud pole nii söönud, aga see selleks, et saime siin kätte ürituse korraldaja, kes meid siia kutsus, et tähem kutsumast, et as very nice, all things and interesting, but you told next year you have a winner by the contest and some Estonian guy is interesting for her. We are so happy if he comes. Okay, we will have 2018 started the 28th April competition, started the competition from Germany, but we will have in June we will have a competition, open competition here in Helsinki, competition at all nations, at air federations, and included bodybuilding of course, and classic bodybuilding, PBA, shape, and all categories. But I hope, I crossed my hand and I said, you know, Marco, a friend, and he will take with him the good team from Estonia. Yeah. Võtad siis? Jah, see ma tahangi öelda, et noh, et kes tahavad, siis antud teada, ma ütlen, et otsite siin mingit väljunit, et minna võistlema, siis ei pea üldse minema kuskil Saksamaale või USA's, et olete lihtsalt siia Helsingist võistlust. Helsingis on võistlust lihtsalt üle mere ja väga lihtne. Selles mõttes, et tore, et kõik on väga head ja võistlused, nii kui te kuulsite need liigad. Mis liigad need olid? Enne NAK? NAK, NBU, NAPA, NAPA, WBF, BFF, the whole of this federation. Valmistud keda? Yes. See on, tuleb ilmselt päris suur võistlus. Aga pange ennast proovile ja dieedile, kui ta alati juba täna. Dieed begin today. Tomorrow morning, not today. It's okay. And after that we will have an autumn, we have another contest, the open contest, and like today we had prize money, 5,000 euros, we get that 2,500 for women, and goes to Peri Carto, who was the best woman this competition, and the overall winner Fabios from Italy get 2,500 euros, and we will have some kind of money prize trophies next year too, and autumn we will have some kind of competitions. I know Estonia in Blue Ridge, a lot of good guys like you, not like you, but maybe
hear if you like me. Yeah, okay. This is very important. Yes. Et jah, et siis kontakteerida minuga või kontaktida Tapaniga või some kind of, you'll find some kind of FB Facebook. Okay, yeah, but you'll get contact to you and if you're a team leader, same time when you're on a corporate company yourself, if you have energy. Yeah. And no, I put this info in my website and Facebook and let me know, maybe next day. We have more people than one in Estonia. Now we have one, but it was very high quality. And how I say that, I think, you know, we started to work together for bodybuilding stuff because we love this sport. Bodybuilding is only and one. Yeah, and bodybuilding connects with people like Nokia phones. Okay, thanks okay. Again. Thanks, thank you, and thank you for coming. Yeah. Okay. Nice. Noh, see on nüüd see Grandi keskelt kõige kitsama keosaga, keskosaga, võistleja. Nüüd lähme siis hotelli tuppa ja ma ei tea, mis me seal teeme. Katja teeb mingi plaanid. Minu Vaatab seal internetis Facebookis neid tilli pilte, mis teile saadetakse kogu. Ta läheb kiire tuppa minekuga, et saaks neid tilli pilte salvestada endale spetsiaalsesse kausta. Sajal! Ärge saadke mulle Jah. Haiged mehed on nokku pilte mulle. Jou. Nüüd on võistlus läbi. Võistluspäev õhtu, banketil on käidud. Kell on mingi 12 juba, kui sitaks unine olla juba. Mõtlesime, et teeme siin väikse päeva kokkuvõtte ka või et noh, tegelikult see võistlus nagu nii lihtsalt nagu ei läinud, et kui eile sai kokku lepitud selle korraldajaga, et noh, et kürmi pärast pole mured seda ja siis ma küsisin, mis kell võistlus hakkab nagu, et siis töötis mulle, et mingi 12 aeg ühe aeg nagu, et minu kategooria ja siis need mehed hakkavad veel võibolla kahe aeg noh, kuna pidin kahes kategoorias võistlema, sai kokku lepitud et siis noh, plus 40, ma olengi 40 Vaatad, et 50 tegelikult, aga tegelikult 40 alles. Kaitile kui üllatus? Ma vaatasin, et 60. Okei. Okay. Sugar daddy. Spot the rich guy. Jah, ma siis Kaitile minuga tohutu raha peale. Ega ma selle tohutu raha pärast olegi sulle kus. See ma usun, jah. Ja siis ühesõnaga juhtus nii, et ma mõtlesin, et kurat keegi vastas, ma kirjutan sellele sinna veel, et kurat saab mingi teada anda, et noh, et kell oli juba 10, et peaks või nagu juba teadma, et mis kell lavale minna täpselt, et siis eile õhtu pidi regamine palju inimesi on, et siis selgub see. Siis mõtlesin Kaitele, et kurat, et ma ei tea keegi vasta, et äkki peaks mingi, noh, kuna mul oli alus krim, see on isegi õige krim, see on mingi kund krim või mingisugune, mida ma kasutasin, nakis kasutasin. Enne põhikrimmi siis, et mõtlesin, et paneks nagu peale, et ma midagigi oleks. Et kui lähme sinna alla ja seal alla mingi krimmi minna, siis saab ju tumendamaks lasta ja siis just ma sain nendele mingisuguse värvi peale, siis helistatakse, et kus oled sinu kategooria laval juba? Hotellis ootan mingi täpsemat infot või midagi. Ühesõnaga jooksin alla ja siis tuli välja, et see veteranide, see on juba laval. Nüüd ei tahtnud, mis laval lasta, siis siis see korraga võtsin, et aha, las sa tuleb lavale, nagu pole probleemi, on ju. Viske riied sellest, mingit, ma ei sassi, nagu, et mingit pumpi, midagi ei olnud jõudnud teha, et võtta teiseks selgast ära ja jookse põhimõtteliselt lavale, poleks krimmi on, siis ma ei tea, ma oleks täiesti valgelt lavale läinud. Ja siin on lavale, siis ei, ikka vist ei saa lavale, nagu, et see tuli juba sinna tassimid sebid, et noh, ja siis kohtunik ütlesid, et ei saa, et ta tuli nii üle lavale, et noh, las ta olla laval, aga ega me teda ei arvesta, nagu.
siis mõtlesin täiesti perses nagu onju. Ja siis, siis sa lähed ainult seal meeste kategoorias kõige suuremad mehed nagu. No las ta olla siin laval. Põhimõtteliselt jah. Ei nagu ta kellegile liiga idee, las ta olla nagu. Ega me ei arvesta teda aga. Lihtsalt nagu efekti mõttes vaata. Turist ikkagi laval vaata. Ja siis. Noh, eks ma ootasin oma kategoori ära, läksin siis oma kaitis lavale. Siis tuli välja, et ma küsisin, et enne võistle korralde käest, et kas siin see Dream Done on lubatud, mis on nagu suur kõige rim, mis pannakse peale ja see määrib hästi palju, vaata IFBB-s pole see lubatud, aga see annab nagu hästi suure efekti võrreldes kuivakrimiga, sest ta läheb tumedaks ja ta läheb mingi läige. Ja siis öeldi, ei, see ei tohi olla. Siis lähen sinna vaatan, et nahku kõik on selle Dream Done'iga, ja siis ma näen nagu eriti kõige nagu ilma selle krimite laval välja, eks ma selline nägin ka välja ja siis eks seal läks päris palju efekti kaduma. Siis mingi poole võistluse aeg seal öeldi, et Dream Done pole lubatud, siis saate disklafi. Ja siis, et finaalis on keelatud, siis okei, need indud olid seal kõik olid selle Dream Done'iga. Ja siis öeldi, et ei, ikka korraldus tuli, et ei tohi praegu olla, et nühkige maha see krim on. Ja siis on seal kätte rätiga tõmmasid natuke maha, aga kui sul on see krim peal, siis sa oled ikkagi tume, nii kui sinna ei saa midagi teha. Ja siis ma läksingi siin põhimõtteliselt teletanna lavale. See oli juba mingisugune pläkk. Noh, mulle lubati, et ma ei pea värvimise pärast mõretsema. Ja siis... ma ei tea, võistlesin ära ja siis üks... Siis läksin, tulid väljakutsed, millisi kutsuti teisi väljakutsesse. Ma selleks siis üldse aru väljakutsedest, mingid soomlased kutsuti välja esile. Siis ma mõtlesin, et kui siit ma nüüd välja näen. Sest need, kes tulid esimeses väljakutses, olid tõesti kehvas vormis. Ja siis ma mõtlesin, et kui kehv ma nüüd siis olen, kas ma olen väga puusse pand ennagas just vastupidi. Siis ma siin päevastel ei tuju läinud aine ja siis tuli välja, et tegelikult need kutsuti välja, et need siis võrad just viimase koha omasid lõpuks. Ma ei saanud üldse mitte midagi aru. Kutsuti välja, et kas tõesti teil on nii kehv vorm? Ei, ma ei tea, ühesõnaga ja siis tuli finaal. Ja siis öeldi mulle, et tai veteranil avale. Ma ütlesin, et ma ei võistanud ju veteranis. Ei, vahet ei ole, et sa oled kirjas, et pärast nagu... Las ta olla, et kohtunikud pärast korradab panna pahaks, et vaata, sa oled kirjas ja siis ei lähe nagu solvuvad või midagi. Okei, eks ma siis lähen ka lavale, siis... mina ei tea, ma ei mäleta, mis üldse mingi poos näitsin. Ja siis tuleme ära, siis hakkasid vaba kavad, ja siis mina pidin olema viimane poseeri, siis hakkas autasustamine, siis seal oli mingi... Vaadake, et üks mees on veel, ja siis ei ole, ta sõi siis klahvi, ma siin laval käisin siis üldse. Ja siis hakkas jummala tükk aeg kestis see, ei, üks mees on veel, ja siis teiselt poolt laval, ei ole, ta sõi siis klahvi. Ja siis kui me laval kutsud, siis ma üritsin seletada neil tagumistel vendele, siis tõele seletas, et ma tean, et see on nagu kuul pähe, et sa ei saa seal nii mingit kohta selle pärast, et sa sõi siis klahvi, ja sa pead lavale minema, ja siis lõpus ta välja, kui ma ikka pidan sinna lavale minema. Ja siis kes jummale tükk aega, las ta läheb, ta ei tohi minna. Ja siis ma tulin lavalt ära, siis mul ei rohkem tuju läinud. Ja siis ma ootsin ja siis need, tõesti need väiksed mehed seal kulturistil vahest tundub, kui lasta aed tulevad lavalt ära, siis nad jooksevad minema kohe sealt. Ise teavad, et käivad laval ära, et siis tulevad kohe vaba kavad asjad või need kohustuslikud poosid peale. Ja siis otsitakse neid taga, siis öeldakse, et nüüd lähevad kõik kategooriad lavale, pumpad üles natuke ja siis öeldakse, et ikka ei lähe kõik ja siis lähevad ikka kõikvad väiksed, siis suured ja siis kõige suuremad ja ühesõnaga natuke kõigi segadus oli et selles mõttes muidugi vedas, et main veteranid ei pinnad võistab, mis see Soomed on üldse võistele saanud ja siis jah, kokkuvõttes ma sain mingi kolmanda koha. Ja ma ei tea, ma ei selle ootsin küll, et tegelikult kui ma vaatsin võistlejad, et võiks olla teine või äkki esimene isegi, et ilmselt poleks isegi vahetanud, kui ma oleks olnud, siis see on kulturism, kui ma enne ütlesin, et see on show ja iga kohtnik hindab kõredi ema teine tütart ja kolmas keharasva teine lihased viies, ma ei tea mida, et mis teha, võibolla siis oli teismes korda, ei tuntud, võibolla seal mingis osad, ma ei tea, kolmas koht on ikkagi hea koht. Mitu kohta mul kolmandat kohta on see aasta juba?
kolm kolmandat kohta, stabiilsust peab näitama, stabiilsust. Tegin see kõrd natukene, hõvendasin see kõrd, ma üritasin teha, nagu, noh, kui te olete mu blogi vaadanud, siis seal trennipildid on vahest päris head olnud, siis ma üritasin nagu, hästi võimalikult teha sama stiilis, nagu ma trennis teen. Et, no, ma arvan, et see nagu õnnestus, nagu, noh, mõned nüansid on, mis ma siin veel muudaks, aga enam vähem nüüd on see ova pikkand, aga ma olen saan katsetada, et kuidas, mis süsteem nagu minu kehale kõige parem nagu lavale nagu mõjuks, et seal et no, kas seal oli vesi ei olnud, ma jääga, et seal väga palju vett oli, pigem oli ikkagi see keharast natuke, mis oleks võinud veel madalama olla. Aga siis aga peale lugema see, et siis sul natuke massi kaotada on ju samas, siis võibolla ei näe nii kohtuniku, kes hindavadki seda, rohkem kohtunike, kes hindavad seda suurust on ju. Ja siis sa oled liiga väike on ju, siis samas jälle teised kohtunike hindavad kuivust on ju. Siis noh, ühesõnaga kulturism, mis teed, eks. Ja Eestis ei olnud ühtegi kohtuniku, Kati on ka kohtunik, ma vaatasin seal see, kes võitis, seal Saksa kohtunik oli, Saksa võitis. Hindu kohtunik oli, no, et Eesti kohtunikus ei puudu. Üks punkt ei puudu või mis iganes seal oli. Nagu, et. Aga ei, kokkuvõttes see on minust lahe hooaeg olnud. Ma ei arvanud kunagi, et ma mingi kolmandaks isegi võistlusele võin tulla. Vahepeal oli selline kopp ees, et ma ei viitsin enam võistlada, aga samas räägin kohtunikega, vaatati neid võrduspilti, et noh, kui tegelikult on täitsa okei. Nagu. Et okei, et ma saaks seda suurust lisada, et noh, ka endale selle esteetilise nii-öelda välimuses lahti saada, suure kõhu kasvatada, aga no, ma ei tea, ma ei, nagu ei taha, et ma olen liiga old school vist. Kätile ma liiga old school, lubas ma maha jätta, kui suur kõht tuleb. Aga kui Kati suur kõht tuleb, siis ma jätan ka maha. Ei ja, jäta, ei jäta. Mm. 9 kuu pärast läheb minema. Sitaks hea nalja. See oli täiesti hea nalja. Või mis sina, Kati, arvad sellest? Millest? Noh, sest sõitu, Soome sõitu võistlemisest, no hotell on äge ju. Jaa. Aga siis me saime aru, et õhtusöögid on ka hinna sees, oli joo, kõik on hinna sees. Ma ei tea, millest kui sinu seda aru said. Ma ei tea. Ma ka ei tea. Võibolla ma siis, jah, ma ei tea. Ühesõnaga, nomikusöögid on hinna sees ja saunist oli ikka hinna sees. Saun oli, aga saunam ei jõua ja Kati alast ei taha minna. Ja. Tõenäoliselt, vaata, naisi läbenud, ma väiksid tisse, vaata. Ma panen ka oma väiksid sisse. Ühesõnaga... Suuremaid ei saanud panna ja praegu ongi nii väiksed häbenem. Jah. Ühesõnaga, eks ma ei oska midagi oma võistlusplaani kohta öelda, kuigi siin Soomes pidi jah tulema kevadel, kurat, ma ei tea, kuidagi natuke liiga ära kurnud. Noh, muidugi trenni ma teen edasi ja nüüd ma siin mõned päevad muidugi söön ja nii-öelda teen siukese mõned päevad sitting day'd, eks ma lähen oma siukse enam-vähem rutiini tagasi, kindlasti siukest keha vormi ma ei hoia. Võibolla üritaks siis natukene kasvada natuke ja siis vaatab, kuidas läheb, et kas minna või võistlema või kuhu minna. Loomulikult selles mõttes nagu ammas on nagu verel ja kui sa näed, et see nii ligidel, nagu, et kuskil siit sealt natuke paremaks teha. Et, aga no, eks vaatab, selle kohta ma ei hakka midagi ütlema. Ja teeme trenni ja vaadake meie videosid ikka ja mu blogi ja või mis sa arvad? Vaadake. Jah. Ja. Ja selle võistuse, mis siin oli, muidugi neid riike oli ka päris palju siin neid igas kõrdi riigist, et selles mõttes kindlasti tõstab selle võistuse kvaliteeti, pole end kohalikud. Nagu. Ja siis nagu, et Soome poigad on ikka need õiged poigad, siis need ma jätsime selja taha. Eesti poigad on siuksed pisiksed poigad oma kondiste jalgade väikeste pitsetsitega. Eesti poigad on ikka kõvemad poigad, eks? Üks neid oli ainult. Üks neid oli. Noh, ühesõnaga... Kiivikas ei tulnud kohale. Jah, siis kui me läksime siin Tallinnasse, siis no, taksuhtu hakkas kohas juttu ajama mingi midagi, et kuud lähete. Ja siis me näeme soovu istu, aga kiivikas tuleb ka või? Ja siis ta hakkas rääkis... Kohale naljakas taksuhtu. Ja siis ta rääkis, kuidas tema ka tegeles selle alaga ja kuidas... 13 aastat tagasi jätis järgi ja noh, ta oli selline kaalus umbes... 150 kilo. Ja siis ütles, et jätsin jõusaalis käimise järgi ja näete, mis juhtus. Ja siis ta käis Jussil treenisaalis, kus mingid mehed igistasid valget vahtu. Ja nad umblu ei karinud see kuski. Jaa, ütles jah, et kunagi käis saunas ennastega. Ja me
ja siis teid vangid nukku. Seda oleks ka näha tahtnud. Võtta kõik istuvad. Vahub ilm oli. Õhulem saun, äkki ma vahutan ka. Kui. Aga ei tea, jah, kurat. Okei, okay, lähme saun. Peakski minema, jah. Lähme saun, lähme sauna video. Ühesõnaga, tõved vaatsite ja ma ei tea, midagi põnevat. Ma ei oskin nagu öelda, et... Train hard! Oh, varaku! Jah, sellepärast ongi, et kui te teete biitsepsi trenni, siis vaadake käsi nii, siis on ju biitseps juba rohkem. Pingutate rohkem. Okei, okay. Train hard. Kolmanda koha ma olen ikkada müsi jäänud. Naised kirjutage, kelle soovivad kolmanda koha omanikud.